Schéine gudde Moien, mäin Numm ass Ben Weber, ech sinn de Chefkach aus dem Restaurant Gudde Kascht an haut maache mer zesummen 3 verschidde Vinaigretten. Mir maachen déi éischt ass homogen, déi zweet ass eng geréierten an déi drëtt ass eng gemixte Vinaigrette. Fir eis homogen Vinaigrette brauche mer Planzenueleg, Ram, Käremoschtert, Mayonnaise, Kornischongswaasser a Salz a Peffer. Fir déi zweet Vinaigrette brauche mer Olivenueleg, Melflor-Esseg, Sojazooss, Sweet Chili Zooss an eng ausgedréckten Pampelmuss. A fir eis lescht Vinaigrette brauche mer Olivenueleg, Nossueleg, Balsamicoesseg, Péiterséileg, Hunneg a Granberries. Déi 3 Vinaigrette si lo fäerdeg. Bäi der wäisser Vinaigrette géif ech iech virschloen, datt der se huelt bäi Zellerieszalot, enger Nuddelszalot, bäi enger gudder Frisészalot, déi gutt knackeg ass. An der Mëtt eis geréierte mat Sweet Chili an Sojazooss, déi ass zimlech gutt bäi enger Maaschzalot, bäi enger Muertenzalot oder wat och ganz flott ass, dat ass mat roude Rommelen. Eis Cranberry Vinaigrette, déi passt super gutt bäi Chicon an bäi Brockelcherszalot, bäi verschidde Saachen déi e bësse méi batter sinn. Duerch déi Séiss déi dran ass, harmonéiert dat wonnerbar. Vill Spaass beim Nokachen a bis geschwënn!